Wong apo ni, Bang? Oh, wong puyu. Wong apo? Wong puyu. Ngerti kamu tu ngomong wong puyu. Caro mak inilah, habis corona ni, katek gawean. Nah, cak sekarang melok aku be, Bang. Aku nak buka usaha corona. Nah, kan katek urusan ini. Corona nak dijual beli ke? Kan corona yang itu, corona yang aku ni singkatan dari kopi, rokok, nasi. Rumah makan. Yes, that's right. Modal. BPKB gitu, gade ke. Terus, gade ke di mana? Di Pip Group. Di sana tuh, Bang, cairnyo cepet. Katek potongan tuh, bebas biaya administrasi, Bang. Cuman kamu harus melok, Bang. Wih, mantep, ade cepet yang cairan. Nah, itulah. Cuman anehnyo tadi, ade, yang tanda tangan aku. Terus KTP, KTP akuan. Aneh ya. Kamu dak tahu apa itu BPKB motor kamu? Hah? BPKB motor aku? Iyo. Wong apa tuh, At? Wong puyu. Ina, baru kau.